umurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukaunti sana na ibire ichuchira sorogonko rwa Nyanza na buigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo irioto gwikere gose ututarire ase chiabisi chito ichuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Omokene no karanda ukaribie njera nyagoseta. Omokene no karanda ukaribie njera nyagoseta kaingucha kainkoronga. Uraiya. Chingi gikero cy'umugusi n'umurobyo bw'igikoro cy'umugusi uyore nekirenga ikigukumanya chimbwe cy'umugusi chinyencho chinsoni amunoboroso bw'omunyagitinge yo bakomanye nagiango era abana bamura bakabekirwa service egesara tekyomungo mugakabachegesa mugakonya kubateye manganayo n'umungina rero karansana abanda ari nyumba manyase bakaransite naro bakomya bayiseke abaganga abari kunyara barase meino umuralia Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi bekigusi iriwo konyoria kogosemia nagukumanya iguru y'ichinyiga kirecho chingekero cy'umugusi ayano tokuriga mange tokwana mange kera tokwanira igoro ye chingekero cy'umugusi twesemye kegusi na kebinto byare na kebinto bire twari tarikinere kira ritukulia la misi chinsa ibiri cyabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinsa isano na ibiri nejideke kumne isano chia mugaso setunde baba ngai tenga kinitoke moiwe kire mambia jama tuko yiwike gochakire Jumatatu goika ijuma chinsa kumne ibiri cha mambia goika chinsa isato imeya Ndizi TV. Una botambe to gochakeri ritukuliao ase ogwansu tumede na manga koraganire uritukulia igoro nobotko bogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe ensaki umete sara numete ensaki enzakia umete na mugasogete umete mambia ewa no mada dena ki tiganda sokye gerogo isiko nda nyenzaki na nenzaki umete ne bwate vitamini D ne bwate ona entwe manjo morigeri ntura gotika maiga imana ntuno to kwa vitamin D gete vitamin D Murubiri no yo mubuka ugochakia na kurosa ritukuliao asenjire ndunge kima enzakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru y'amangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru y'amangana yigenka karo weiki wechera buneri ya Kamiti Maximum Prison egitire iga minute igota keirobenye mali bakokore egesibo kiao kiri wasibiritu asejereyo umirana na Sara Untita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na mugoto tweet ase @Ndizi TV News ina gotonyora uchumbe yao asenjira yogotirano baigona bagotonyora wetera asenjira ye SMS osabali mongo torora korwa sinsemo chama chingumba anonsi simole tokoroka diaspora amagotonyora wetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unkirie imeya Ndizi TV. Sabaria yichi kilomita chinyinge niyego chaka nekerengerelio kyo gikubikirwa umupia yaunchuka nakoba ubunchoreria ububokororekana
asumurubiryo bw'esabalya y'obwonjorerya nigo tukwimanya amange iguru cy'ugo cyakubonjorerya koremererya nabwo igo kumanya ebitango birya biraroro boigo nigo tukwigira iguru yabarya bayikiranire neganka yabo yobokora obwonjorerya bw'ebirengo bigoro mwancho muri na kwaria ririme yo murubiri bw'esabali y'obwonjorerya murubiri ko yetu na inche Ndemo Steven umerana na Steven Ndemo kirarituko rya lamisi enseye muninsu ya maragoba na boigo mwiroro rituko rya Jumatatu chinsa isano nibiri n'ikidegeka 15 cha mugaso imeya Ndizi TV kero omonto nabwe atumuganoye kurwa iboretwe gwikabono korende ngero egentekemo kegwatanana omugano yomo guchesa umuganonde negentekyo numukia bugwetoma kegima ekerengekenene asumurubiryoyo nokurwa gusigita guchase omontonde iryonere amanye gwetoma gwekebirengo byigoro Brian Sagini Isena nigairire ribagirio nagwisaransa n'abantu ao iryo korentera emegano yabo kera rituko rya Juma chinsa ibere cyabutuko nabuigo mwiroro rituko rya Jumapili chinsa isano nesato goika chinsa kyanda imeya Ndizi TV aya antivirus inge kabono kare ko somo bono ya nega setting kare ko soma ya so online ga burgerie bintu swabo sa Ndizi TV we bintu biro Ndizi TV ya yengo mungainore tari Ndizi TV news Ndizi TV news sacha Ndizi TV news yabona digeri bona bintu akai nondo chomurubirya kabisa gwechingero na papa antivirus bintu nobira Ndizi TV news ke jango na so Facebook yabango Ndizi TV news na YouTube yabo Ndizi TV news ke ayenayo mokora ayena gwatebie kenaye omwanjo ndigeti kurwa bogenda to gonzonja soa asakoro kwa Ndizi TV news e Facebook YouTube yaito Ndizi TV news omakonyora chi program chinyinge una mangana yoboremi akoleto na Mildred chigosoria chikoleto na Ndemo papa ntibera chokoleto chingero amona mangana mange igana obwanzu bore bwo mugusi Ndizi TV akiro meto bwanzu borobi ai taki wata bati Ndizi TV news aya Ndizi TV obwanzu bw'omugusi omurubiri okubwatya nigo kurigererwa n'ebigori byonsi na indo yo mitone ne mambie ngia Nyasaye itabiro mwegenwa tiangere nelinga mbuya mona sincho yo minto kurigereria gipindi yeito kyaboka mona Nyasaye sincho ilinga na Nyasaye mambia bono ingana le Nyasaye ni gwa tebisio ni gwa tugusinyo konene tiganza basincho koleta linga le Nyasaye mambia sebire bike egero bone bwa Nyasaye bunyale utaramo na intwe tata siri talia Yesu Kristo mone none kwa nganje iri kwa ngere libaga nanda semambie nkwa na mona abantu baho nasabiro moikoho otara selinganeli egero mone no sesenie na nchemba sesenie na barobu basesenie asiri taliaho bia mona sinjo gwa kolire imyama Yesu Kristo nasabina kwegena oyo mintone tiangeli bageli nanda singe ncho koleta lingana Nyasaye bire byenge semambia bono ntate gukwana igoro yo entamero tigankwanere linganeli ase bire bisinini kwanenga entamero nabekogera tonyora amangana manene kina kikerenga kiana semambia bono entamero nabekogera yo mintone andekero kende tonyoro gushinya kwao entamero yagerire no n'abantu batigire emirimo ya Nyasaye entamero yagerire no n'abantu batigire konde kanisa
andekero kendo konyora omuntu andekero kende gukuburi omuntu ngangi ngibabo utachirete kanisa ngaya no mogeni ontarerete ngekero mogeni antarerete wabwatiriye omugeri bakote yo mogeni ngaya yale oni tukuri gusasima tigatogenda monaye tumona kwire na gusanga monaye kwanyora ngagwatigire buya bwa Nyasaye yuminta abantu batigire Nyasaye asinga injugo tamera mangana wao andekero kende kerota abwate nigo kwale gocha semirimo ya Nyasaye lakini ekero watu walire bono bire choretire ntamero nentamere yo minto netali ngambono ya chaka ya no nyangoru wali ensemo yobotongi bwa mwanya bantu egento kyagera Adamu na Hawa bakore bibe nande mbasa banyasao kwabera nasinga njo bachaka gotamerana oyotebanga oyo ngaina oyo ndoteba noyogera asinga njo yeyo kikagerenda mwamu ya Nyasaye ekaba igori ya mwanya bantu yo minto nasema mbia bono datoligeria mangana masinini aya Yesa okwana amangana anyasa okwana bunemerenganio asabantu bayo sasa borokia segetabu gya Luka 14 ogosoma gochakere 15 wikemerongo 24 marikago tebo yo minto neiga nyekero oyomo asabu amagringa ni mwamuri gotango morenganio buomo yego monene ekero yo masabu baikaranze tase ndagira amonere ache koyaiwa akamotebya nasese niriyo yoranyare kolyo mugati asoboruoti wa Nyasaye Yesu akamotebya omuntu yomo okoreto omuyega omonene akarangeria abantu abange ekeki omuyega agatomo musomboye kogenda gotebya baria konya barangeriwe inchwe kyagere bintu byonsi byabeirange bagachaka bonsi kurigia sintamero yomintone aguno nale gukwana semambia bono bagachaka kurigia kera oyomo sintamero oyo bweri tangani akamotebya nagoliro mugondo ndigeti kogenda koyorora nagosabire onyabere oyo kaberende ngakyagoteba oyo ndakabora nagore chintingana amachoki 5 kogenda nde kujitema nagosabire onyabere anda abagoteba nganyabere ayo nde nakyagoteba oyo gatatu marikamana gotebega oyo ndakabora nanyo miromo kungu nasengencheye tinkonyara gocha oyeraga kana agateba njitingonyanya uchabande batebetake bagateba nyabere akiri oyo agateba ngayaya bono nari nanyorete sweet mama tinta getigo soka bono igombu ategendo yego ngayani muni bakorogase umuntu gwegesongo marikama na goteba iganga omosombo lyaga chaka akorokia omonene aye oye amanganaya elioria omonyene nyomba akabeya agatebya bos umusombo ye soka bwango gende asechingira nebinchira byemichi orenta bataka na ebirema na emeuko na amagata 22 marikama atabana na umusombo lya kabura omoneno yo ayo wachika aikire okoreka kononya mbono libagandireho omoneno olia agatebya umusombo ye genda sechingira nechimbebe owabetererie basoerinde enyomba yane enyare gwichura ekiagera nagotebiringa asabantu balia barangeri etiwe onde tali nonya noyomo uranyare koigwa omuyega one oyo mintone kero Yesu ali naboroki wabaye akona okwana manganaya akaleta mangana yoboruoti bwa Nyasaye gakoreta umurabaro oyo gose manganaya usomorenganio marikago tebanga Yesu akorigeria boroki wabaye agachaka korengania manganaya yoboruoti hamono munyanyangi amono musacho yomo oyo bwato moyega omusacho ane ogene nyangi ayabwate na marikago tebaiga omusacho konyoro ira abantu jitigiti konyoro banacheire bintu
amalisi yali okuragera abantu abande okende none kirongoligira sebirengeri byanenga nabekonyalekana nga nonyene ebintu mbire babekeretwe byarenge special yani ngecho yende bitarenge bya kawaida byarenge bya kebene pale wocha kurusha kurwa senyombe malikama na oteboyo mintonenga ekero omoneno olya hatoma mokoli emirimo hakamotebe agenda undangereria abantu abasengencho endagera yabeirange malikama na otebanga ekera igetaso monto mutangani agateba yaya nje nago letomogondo nekero nago letomogondo bono igombwete okolega asigete nkenkengerao agateba nga kiaso wanja nyabiri oyo kabya malikama oteba nga gakogenda senyombende nande akomotebya agateba yaya bono nnego nyana ulichintinga na isano nande bono nojo bokombe no boya bono ngochikobetanze aso wanja kwale wanja oranya berake ndarosie kinacho ndabeke mubuku malikama na oteba ngakamana kogenda soyo gatatu gakomotebe nga yaya lende bone isebali lyabeire nekegeni kelindero omusacho nera kamana oteba nga yaya nanywomete igoro nane nona abantu ali sinanywomete kurwa batatabyara abaroma maite nga lero neritukoriana lyokwegokia ndege okende yaya kwale wanja ya karantiga oyera akana ngatenga karantiga malikama na otebo yo mintone nga ekiro musombo yo tumitwaire nete asomo nenoye gago tebyo moneno ye akabeya kero moneno yabeya malikama na oteba nga kamotebe genda injira usangereria bataka usangerie birema usangerie meuko omusachi utakora kende akagenda gasangereria abantu bakabareta senyumba kera bareta senyumba gago chikuligereria nane kurwero nero yende akanyora ngalibaga nigolire linene yo mitone akanyori wagendo linene akamotebi ali bagandiro akamotebi agenda bono asemechi soa azekira chimbebe bono baeberi basoe asengencho endagire nenyinge nabiranya legosele ko mitone inkyo mitone ndigiti okwana semambi yabono eyo mitone gento kyagalire nonyina abantu bamwangire nyasaye nonyina abantu babeirare na nyasaye nasengencho yechintamero oyo mitone malika goteba iga nganyasesa gateba amalika teba zitabukya o Yohane yemo 11 nangacha sabarabane kolenda barabane bakanyanga kolende bali banyanjete nabakangitabera nkabawo ukobwa wokorokwa abana banyasaye yo mintone Yesu Kristo mwana nyasaye nigacheta senge jaba Yahudi agacha senge jaba Israeli agacha senge jaba abantu balia konyora babekiwo moli konyora bancha ni wona nyasaye lakini amalika mana goteba ekiracha sabantaba abantaba bakamwanga akira abantaba mwanga intu abantu bebisakwa tokamwanje na Yesu katwa mwanje na Yesu Kristo ono lero igotoiro bogima lero monto momwamwa nigabwa tobogima wa nyasaye lero monto motaka nigabwa tobogima wa nyasaye lero monto talio moromonda nigabwa tobotole kwa nyasaye yo mintone ine yangu kuburia semambi yabono asenge nchomo ne nyasaye ontomira semambi yabono nabe kunyale kana ngatola monyora Yesu Kristo ime yao nabe kala kunyale kana ngandege okende kwa menya sebibe nabe kunyale kana ngandege okende kwa menya se emeka ya marwere ne meke menge ochanda nasenge njotara mwaliga ni nyasaye yo mintone tiango tenga abantu mbaro andeke okende barenga bataka batabwa tekende lakini akabachaga otwara nyuma bataratwa nigo barenga se nyumba ya nyasaye ekero bachigotwara bona malikaya unako na otorokereria iga abantaba ekero bakwariganirwa bakoewa lirube liye nyangi bantaba konyora mbaratwara gasi konyora umuntu utaragura bulimo konyora musacho utaragura chintingana konyora musacho utaranyoma abantaba nigo barenge asibatabwatraniri amone bintu byense kwenda katulire malikaya batebinga oneke batwarire bintu batwarire megondo
batwalire amukungu asoire ase nyumba andeke kende batwalire amali abantu aba amali akabamiga bagateba yaya bono ntokonyara gaki umusaja twabere asengencho yaki babwatira ni wamonense yomitone yango koboringa ine asemambi yabona kendo giyakobwatira nirie ketagero murangiri umwana umanya bantu kendo giyakobwatira niyandega kende kiragere onyare koreda chintamero yomitone kwa bigri chintamero nasemero muyanya sai kwa chori wasemero muyanya sai ekro kwa renge nyomota bwate niko kwa komusasi manya sai lakini ga watu walete okanyanga no nyiniri baga tubwati yo koremere muyanya sai yomitone atombare kwale kuboka mambi waswa sama sabo kwa murangiri nyasai yakini ekro wachaga otware bintu ugachaga otwara chintamero andeke okendira banga bana andeke okeretinda akoleke andeke okeretinda akoleke bono watigire mirimo ya Nyasaye na kiomone nantomira semambi ya bono ngotebi ngoyo mitone intwe bali utwachaire bantu bali barengeshika abantu bense bantu barenga abanyabibe nabo Yesu acheire na kiomone nantomira semambi ya bono ngoyo mitone no nyakolense yo mitone ko wetla mangana manene naro yo moko kwa Nyasaye ero twaliga ni yasemeza yaye otwaliga ni asobu ya bwaye otobekeire bintebi ya ebyaranyale gotwa asengeje Nyasaye wobwanchani yo mitone Nyasaye wekira mangana maya homoni no wekira mangana maya Nyasaye yo bwato bwanchani malika otabase kitabu kya Yohana isato 15 nemo ngana kinyasaye yanje tense oikakari omwana oyo mumaima Nyasaye ni ganchense nese nigo yabugoreti abanyabibe ese ni yabugoreti abantu batamusemerdi Nyasaye ese nigo yabugoreti abantu habugonyora bakureke moika ese nigo yabugoreti abantu okorige no Yesu Kristo agocha ni yago tarati nyomba cy'abantu bandane ogere barenga abanyaka bandane okende barenga baunereria lakini Nyasaye kabako baboria bakobori Nyasaye kabatebinga njego najete asengenje akirigi yasirire yo mintone naura ndege okenda iga yo wasiro okole bibe andeke okeno bonyaka bwako bwatire omoneno ntumira semambi yabono Nyasaye niga wanjete nakijagariye atomiro mwana yo mumaima Yesu Kristo marika yama otabanga nakia yanjetense weka kamuru mwana yo mumaima Elio ndebya nshura mwegene tazira koli nanyoro umabwa kale na kale oyo mitone twairo libagalero iga taliye senge njoto bwatita machiko yaya taliye senge nchoko endekaniza buya yaya taliye senge nchoko kwa ogu yaya na senge nchio kwegena na komonyora Yesu Kristo twanyori obogma ime yaito amangana ya tarenga ito yaya amangana nigarenga ya Waisraeli na kinonya yokera kuri setabu yokomanuka tayari abantu mbaro asegeza bukia Abaisraeli mariga otabanga 1144 tayari babekirwa segetabu ase nyomba ya Israeli iyabwate aya achinyomba 12 omentone nga Nyasaye agancha Abaisraeli oikanya agachorera abantu bae tayari habo bara segetabu kyobuma bwa kale na kale into abantu bebisakwa tokabekwa kando kore nasenjo wanjali bwa Nyasaye Nyasaye akamotoma Yesu Kristo omwana oyo mumaima agacha kwa sengenje ito na kego teba mariga tabanga omuntu oli omonene oli akabeiwa nekera abeiwa akamotebya agenda bono angisangereria basangereria bosipi abasa matabekania sangereria bantabwo balemeuko kacha kumanyanga emeuko kani abantu abo atobone manigo barabake ngabagake ase nyumba yo mitone abantu babwate meberemia abantu bale otarabuya baramnyoke chimbero abantu aba bakanga goswasemesa Nyasaye yo mitone ekirebire mo byabe kwase nyumba mariga otabanga kababya be kwase nyumba enyomba eri nande gatera kerengima musachi uri akasoga izika gatebugenda asemeche baebeli basoe oyo mitone Yesu Kristo nerebyeka
nerore tore koko onene bwa Nyasaye bwa kiase tore tali esenge joko kuya ya na senjo kwegena twamonyore Yesu Kristo imitone chintamere chitobwate echinajia shiri mwanya bantu ogotamere gobwate na kokora go shirie imitone ekeora moseme Nyasaye Nyasaye koire lakini moriye Nyasaye Paula ka otebya bakorinto nga nonyino yo bwata sebirebi asenge jebiro byabere byenge nonyino yo bwata tigabale ngatabwati nano yo nyomete tigabale ngatanyometi yo mintone ngano nyino yo kolera tigabale ngatali kolera nasenge njo yake ebiro to bwate byakeire ebirebi nebike omwana omanya bantongo ira nare nakinya santo merengo tebi ngayaya tago tuwa chintamero handeke okende niyo kwagareire wasabira moneno okonyire kwanyorire bintu hono wachakire ko tuwa chintamero no na semere mo Nyasaye hondo tati waswa semere mo Nyasaye omoneno ntebiri ngayaya tago tuwa gotamero muri gere Nyasaye ibi byonse byese na biyete byose na biyete igoro na biyete lakini Nyasaye bikanero atigale ingalia na lili atigale na lingalia na Nyasaye na Nyasaye nere uratokonye yomitone byose ngo etabire ibyoroche busibwaho bikowe utamiro de sora semiro mu Nyasaye byose ngo etabire akiringalia Nyasaye na lili atigale yo mitone na otese mambia bononga tiago tuwala chintamiro bachagere tonyora oburuti wa Nyasaye byemuna ndimbia muno senje mambia bono Samarietane nguru kwa Apostle Edwin Kiriago Nyamera angurani ni kanisa ya Gethsemane Pentecostal International Faith Ministry indegetala lige naiga yumotrega stage miwa njere ya chogo nongo musasima Nyasaye tigo monena go sisenie tago tu achintamero morigeri Nyasaye tago liri ndo bienseye mubwate Kristo na Kristo nakowa moyo tiangwane ngena ne namba ya nesimi namba ya nesimi ligere 07 28 74 77 93 07 28 74 77 93 ngakere biro binde byonsi tukwana monaye asengencho yogosaba na manganande uratoro koboria ongitere egere bindo byense tibindu syasabona bwao asiri tali Yesu tianza bamonaye tata asiri tali Yesu Kristo abekonyala kono munginoria abekonyala kono mugakoria abekonyala kono musaoria naga gokoreire mirimo kuri nasenjo komenta wenseye omono twale chintamero nanche wantebire mkwana ninganeli nganya sae ayenya sa kurondera abantu bawo nasenge nje waturangiria saya asogotoleka nene mokonye momente chinguru egero bone bwa butalime yao yaye anyoro umwe bwa kale na kale pia mnasenje wakolire imyamangezo Kristo nasebera kwegena biyamono ande biyamono tigomona osiseni Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi nigo bono yakunikiru ndekerene nego kurendera chibiche chinkia na bwigo chinkeno nukukigima na bwogo tonyora asorogonko bwogusi neji kaunti chito etanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times Channel 195 Go TV Channel 824 na free to air decoders Digital TV na Smart TVs Scania TV yao na boigo onjore irio yao igo ikoye nyore Dizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Dizi TV obwensu uomogusi
abarigiriria bwa televishoni ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchuria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eryobwikere abarigiriria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eryoto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe kero muntu nabwatu muganoye kurwa iboretwe gwikabono kurende ngero egentekemo kegwatanana omugano yomo guchesu umuganonde negentekyo numukia bugwetoma kegima ekerenge kenene asumurubiriyo yo no kurbugo sigita guchase umuntonde irionere amanye gwetoma gwekebirengo byigoro Brian Sagini Isena nigaidire ribagirio no gwisaransa n'abantu ao iryo gukorentera emegano yabo kera ritukurie juma chinsa ibere cyabo tuko nabuigo mwiroro ritukulie Jumapili chinsa isano na isato goika chinsa kianda imeya Ndizi TV. Aya antivirus inge kabono kare gosoma bono ya ni gazeti kare gosoma ya so online ga burgerie bintu swabo sa Ndizi TV le bintu biro Ndizi TV ya ngo mungainore tari Ndizi TV news Ndizi TV news sacha Ndizi TV news ya wono digeri bone bintu akai nono chomurubiriya kabisa gwicingero na papa antivirus bintu nobira Ndizi TV news ke jago na so Facebook yabango Ndizi TV news na YouTube yabo Ndizi TV news ke aye nayo mokora aye nayo gwatebie ke naye omwanjo ndigeti kurwabo gana tohonsoja soa asakoro kwa Ndizi TV news eyu Facebook YouTube yaito Ndizi TV news omakonyora chi program chinyinge muna mangana yoboremi akoleto na Mildred chikosoria chikoleto na ndemo papa antivirus akoleto chingero amuna mangana mange igano bwanzubure bwo mugusi Ndizi TV akino meto bwanzuborobi ai yakiwata basi Ndizi TV news aya Ndizi TV ubwanzu bw'umugusi Ndizi TV ubwanzu ni mambingi yatokonyana na sembeo hanena sumurubiri bu ensa kyali tukuneli Alamisi chitariki 14 mutinyino yokane mwaka wa 2022 emambingi ya nyasatu anjire togoswa sembeo hidinde tukwariganie na ndetwiri bageria bene ukwariganie kuruboni gawika jinse sato chiri tuko lyalero igonyurana onoro murubiri bu ensa kyali tukuneli Alamisi na ndirero nigonde njibieke kyara sara ni gasuketa kuna gotetia buri tukurigoro akaraenda samatanga ngorende na chaira ninde tuma toko endra sumurubiri ho ensa kikorende tindi jebieka ninde ne producer ya ito John Kebati uyo kwena kibuna chibija na malio ya goikera senchera ya bene go tindi jebieka nturi na barali ba minto korende ne libatari ase screen boniga igonyurana na bakwanda gutobwati gwetera sense meri mutandao Facebook tonyore Ndizi TV news boigo sense meri ya YouTube na bagutobwati ya Ndizi TV news otari kweba oto tweet at Ndizi TV news ekarengeli kyao na kikwabo kirenga yore na kiwarobereri tuko liao na boko gituma gwetera ase namba yera skin ya ndeto akanyora kwata tena kwabo kire ni gwendete gutorigelinga yore chingongo nye chense yore nyamiro yore kisi gaiga
oyore nsemeri ya Kisumu oyore Migori oyore Homabay na Siaya chi county jitu chonzi emeronkene na isano na ibiri no embali barasi county ya Nairobi Laikipia wasinigishu chi county jitu chonzi baka Pomenti ndiri sabigiri iritu rigoro ndia nagirete kurwari asensemeri ya Mandera atotena gocho tobwati asinjira ya bene wetira asensemeri ye mitandao Njumuriria na kieko garatoko base mutandao kerora ndonsi na bugo tobwati gwetera sesimi yao ogoswali kwalika Ndizi TV News irinde kwa tobwatia kwa bwati merobiri yeito ya Ndizi TV kiagara nero ya achire ekosemi na gukwe na kokotebia amangana bunandete kwatika imena isiko ya gusigo eriri bakari abene gukwaligania sechu aramisi ye nimetena emogusine getingiye kangaini obokire na ndo chakire kwerobere rituko lya na rituko lya rera aramisi botambe ni golire rituko liechiro yeito ya daraja mbili metene ichire nene as orogongoro rwito goseno ena ase East Africa one ichire ndenere ire nene sana abantu bakunwane kisiko igonara kanari go studio narra abantu babokire bachira se chire ye kwara kuno mogusini gagwetoma nando boka mambia onyora gakwariga nirituko liayabuya onyora na rituko ligia erigo chaka mambia nande liaba liororo kabisa igore mbranja tuete nonyobo kendu bole nigo bono tuyariga ndia sinjira ya bene koba naye goika omwelio inyorana na bogotome SMS ya onte inga kikwabokire ngakiorobereti rituko liao ngakikwariroberi ngakiyokwandike bago kyao gosigwa ikiroro nande bale ngibotuko azebi bago byabura kinande bono bakwirina kunyomba na barukora timoka kego lakini go thina tora timoka kurato rigere yake kuraro ranga kiri tukuria chakina kwara mayanga kiri tuko botuko ngakibugima bwari ngikyani go kwari ngikibago nabura nyore tumanyeti ingikyaba kuri botuko bugima ngakimba mara rasa magaseti na kwara nyanyora karukwa nyanyorire kwa makurara kwa manyana bono nore buya kwa manka yense yeikire igo na bangeno je batumiri SMS cyabo tuyande jirigereri tuturanda ra sensemeri studio tumakwera nduriria magaseti nara ukurukuna Bernard Kabete akoteani kondani mpaka mwisho so iko movaya Bernard Kabete akoteana no alime yomuroberio ensakia nene kraote abuna niganyora marandia maya nguruguna buka na Nyasaye karagote abuna tigatukige bitamiro nari Nyasaye aratoiwe naraguruguna erikibasweti momigi agoteana kurukinza mo kiri cyake umbu agoteba no tole ime uyakurukura nsemeri ya Kisumu agoteba erikibasweti momigi agoteana kurukinza mo kiri cya Kisumu county no ali mekomokomo mpaka engolumete abantu bari ba Kisumu banyete kurukenza me UK United Kingdom of Kisumu igomba yanjite kabisa nara kurukuna Kabendo Shem kurwa matunwa scheme nere omwana bwe scheme bwa kirebuya imeyo mu ruberi bwensa kyatiganya sato seni kirarituko goika omwali nara kurukuna Jackson Macphail Kenyoni koruchinza machiri Odeba nikondani kegima ango kutoka Sauti B oyino moiwa one agoteano ara sensemeli ya Sauti B agoteana tubate asinjira loud and clear kabisa nikondani kutoka Kiamtengezi die charge pamoja na abana bane oyiro dakemi agoteano alime yumuroberio bwa ensakia agoteano bokrebuya nande no alime mbaka engoli kabisa nara kokuna Dennis Omoro agoteanere na no alime yumuroberio bwa ensakia Ruth Litunda Green nera oteno soire ime yomuroberi wensa kabisa oteno torime mbaka omwelio ngotebya abana abantu bonzi babuke nande tumuobo Nyasaye nara kurukuna Shemu Momanyi agoteana nero bukire kabisa nwale sumuroberi bwensa kyaoteabuna niyobe alikanetiko kya sobo choryo bokebwe kyama kya UDA uboko koruri tuko liarera sensito ya Kenya ekera abantu bero bereti kabisa gochigwa kerwa eko gwachorwa gochikurwa nere birogo ao ime yense ime ekaroto ergenetiko kya sobo choryo bonne bo mwako yoiga Charles Anazi nera oteana nonde ime yomuroberi na bokire kabisa Brighton na Sara anko basabira lituko ligi ya Charles Anasi agoteano alime yomurobelio obwensa Benson Momanyi agoteana bwa kirebuya kindly mombekere ogotera konde wenzi kwa munishi ohiyo
ogotera gusaba kwa munishi jinga kichiga jinga kia matera ninkagirite na bora be kuro gotera okwo mtoto wa Ruth agotera no alime yomuroberio obwensa kia kabisa agotera litukuria ramisi ni obokite no ensege kendete intutu abokire nane toganyirete ensa kia kabisa tororenga yi egotongi korumbia mono asibari mwendete gutuma ebirengera byaine gwetera senseme ye mitandao na eto mekerengera kia ototenga kyobogete na kigwerobereri litukuria onyana litukuria na manga ojokorakana ekere kia makia UDA kirobiriti gukora obachori bwayo bokeri ko bachora bali bagukwirukia bendera yokuria birogo ao imeyenzi yetu ya Kenya karuto endete kwirenu cya sobachori obonne bwo mwako yo inyurana na matukati kareta make emie yemange na 15 gukya sobachori obonne bwo mwako yo iga abantu mbarate kwirobiria ntoro jekia magia ODM kendrede kwa gia kore nomination cyaba abantu mbarate kwa uchi ticket abande bairwe none kiama kya UDM bare baetwe chitiketi igobero bereri igoro nkwaro jina ka twari ngase gosekana mwari ngina chon kibati asomoro beribwe keombu nkwaro jomo deputy governor we county ya Kisii oyibo igo gochikurikira kyo center ase county ya Kisii erena tebete buna ni ganche irigo ekwena kina na bwate ticket ye kiama kya UDA gochikurikira kyo center ase county ya Kisii korende abandero ni gobeso kiri ba gochikurikira ebirogo ekirogo kero bago choro kurwa sobo chori bakini gotutegatia matuko mia ayemo na 15 nomo goji asobo chori obonne bumwako oyo iga kolengana na matuka yotegarite igabantu bandete kwiroberi mbiamono ekaro bwachora Ndis TV nero bwansumosi moroberio ni ensaki ali tukoneri alamisi chitariki 14 motenyino yokane mwaka wajirubere nemero 22 tiganda ikasensemeli ya kabere studio turakora ansema yo bonjoli ndeto kwirana ngoire ikasama gaseti torore narali airoborito litukuria lero igo tosuka Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwalia gutumika maryogo yemete amarwiri buna asthma arthritis gusoko bimba kwa maboko n'amaguru fibroids diabetes gusoburwiri bw'isukari cancer chonsi libido obuboro burwiri bw'ikinguru cy'abasacha high blood pressure gukeyo bulito bw'umubiri amarwiri yerisangwa chi allergy gastritis fistula bronchitis epilepsy ulcers insomnia na yanda mange kimashini cheito gochi gukurigire cyoka nduto koereza bunurwarite wata tebina yigabu na boti bikorara gabu ngoigunda bobe igabu gintu gete na gintu gete ngokorekana kiri ekaro twanyorre twakurire tokonyora umurwiri oyo atakire gukora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwate abanyagitari bakora massage Naboku mwakiresimi omudirekta bw'indigitali yo Dr. Joel Umayo ase namba enoti sano ibere isano nemo kianda ibere inya isano gosomurikere email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Waigo naboku batalira ase nsemo ya Kisii yogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ubugweni uregene Uniforms and Sports Center nigo bakorosia na koonye chianga gula chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni metambe ebitamba byukwarwa burere ne byogutubo moito chi track suit chi pajama chokorarira imipira y'inkoyo neria ya netball chi soksi chi jasi chi tai chi sukuru ao naboigo nkokora bari embroidery korosya bari chisweta naboigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagotoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi eyuere angine supermarket ya Shivling gosomwa kiresimi Ruth ase namba enoti sano na ibere noti isato kianda isano na isato isano nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asokonyora chi uniforms chonsi nebintu byogokorera chigosori
Turaiga sense moya vomuanda ko tekene kenyorokia vomuanda angena lia masaga rese baote bibuna obonchori bwa tamtam nasari ngosime kabale mete ngosime kabara mauga ngosime kabale ebinte bingense bena okoro obonchori bwa yekebo ikirano ngina beko bange sambuli 25 nabote byata kenchirichie jo aliora nyale ko inyora make igeleta ile mete ruoselia mauga ayo elieta una mauga ntobwata mauga dokoroka chibodo ayuara yabono Chipodo. Chine chipodo. Ntobwata mauga ayanda ko ruguna chituya chibakora bunecho nchirororo. Ntobwate meteko rukuchiro keria eliego kinaiga. Ntobwate meteko rukun Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyomo chukisi eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange nigwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitab mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene igechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibire eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV. Ubwansu bw'omuguzi. Ndenda kutubuhati hanena somoro bwensa keli tuge na oteli aramisi na ndaka rutwira nire kurwa somo tumakoma kaiwa katokwenda goikasa makaseti turigere na arali irubo litodi tuko lya rekorende bali benda kutomachi SMS chino go ja se studio na gotiani go motubade ta senjerere ndongire tukubakira mbia mano asogo totebina ni go moturigere tubiye chibiche ni go chikuba ikera senjera engia asondonse asoberde Jackson Makolio sinde kuruchinsemo jirichia kiamitenya oteano ali me yumurobelio anyona okioga no ali me yumurobelio machambe mumanyi machambe no wale nere miyumuro hote abanta bange sana no ino mwalimu monene bw'eskuru ya matutu no agote Simeon ogeto agote ano wale miyumuro beri kurujinse mochiri cyanya macha agote ani gaturire tikabisobokire nando bekire TV ya hararanga ki ense kogenda nandatagete torore arori ngakaralie arasa magasete mbiamono no ino mongina saro memokere kurujinse mochiri cyalso na abunense ya America agote ano wale miyumuro beri mwenzi no mbali timu hapa na kosa tuwabakire mbiyamo na soko tubwadia timu nero nere tariko jajali SMS yere kurukuna timu following bali batubwadia kabisa na ino tokobakira mbiyamo tar pale timu jini ya maji nero ronere go tubwadia kabisa monta bokire bono mambino are ase TV yayo monta atete bosibwe TV ni bono ara mwake no ino ruwe kolende chini ya maji na ino tokobakira mbiyamo tar mwensi mukorge SMS na bali mukoliga tokobakira mbiyamo na tokobatina gendera kurire ndis TV ne ro bwanso mugusi ikiagara kirali tukuni goturoberiti mirobelie miya kabisa bokana nyasaye twachensa ki twasuka mirobelie menge era sikutasini kendis TV kyani we akire asingenjo yago omugusi tokosemi tokoerere na kunsanza moranira na gwateka himena isko ya agusigo bono tiangwire goikasa magaseti yeli tukuria rero kerombate gaseti ya Standard amone gaseti ya The Daily Nation kunende sedi tukuria ninji kumurekire gaseti ya Standard mono kubwe gaseti ya The Daily Nation kunende igonda go chutiri asikaseti ya The Nation ingi The Daily Nation ingi bwate asedi tukuria rero arafu maikurena gocha sikaseti ya The Standard asikaseti ya The Daily Nation nigobono serikali yanyarite go sign agreement yo deport Lubis Energy Kenya Managing Director Jean Christian Begon
background nigo bono agochikoba deported kurwa sinsi ito ya Kenya anene ekero serikali ekoma chibuna SEO nigo ibwate birengera bigo sabotage go sali economy yense ya Kenya anene ekero maguta agendete gakubura igo bono nigo serikali yalikire agreement yoko deport rupees boss deported nigo bono ago deportiwa kurwa sinsi yeito ya Kenya ininganerio na liro borito asigasedi ya The Standard guruase nigo yairoborito asigasedi ya The Standard mangana nigura nyora se page ya kabere ne page ya gatatu GN Christian background nigo bono ege serikali ya rebuna nigo nero gadide amangana ya maguta habwato muchando kare serikali ya tabuna nero go sabotage ose munube Kenya murero nigo bamu accused they have accused of economic sabotage yani nere onyaldega ko irire ebirengo bio economic ko irana gosikuta utaka gusaria economy yense ya Kenya igo mugano uyu noro oiroborito asense to ya ani nero iroborita sikasedi ya the Daily Nation ekarba tabuna nero nyade ka gusiekerera amaguta ekaraba Kenya bagendete gutware mechando emenene ekarogora chira inchi nyinge chire as petrol station y'abantu bakurigi amaguta Onyarubne raini nigo ere ntambe sana abantu bakona nebuyu abandi bakuru montako ba koru assist petrol station koru saa 12 ya mambe nabona twasoire nsa kiga na John Kibati nando muntu nere nando soire samaguta oja koru orochinsa ikomi chamorogoba igokonyo ata kore biashara binde byonsi kumugano ikora ta koyo soma asigasezi ya The Daily Nation nigo kwenda gukase beji ya kabere ne beji ya gatatu boigo asigasezi ya The Daily Nation nigo bono emorekirete iguru yobochorio kebu kiama kya UDA abu litkorego muraiwe kiame kyo iboigoro mokonyi bo muraiwe ense Dr. William Ruto ni gatebete buna chikure ichu ni gobe aligane di kabisa korindo murikiwe gasedi ni gaboreti na ngogo chikogwini asensemeye Ruto na chikobwa ase ebyama kiame kyaye ewasobo chorio boke kyantu ari byama binde karobya korobo chori buraburu ono kungusana kwa machikwene kyororo korindo murikiwe gasedi ni gorera murikerete igoro ya Ruto ne kiama kyaye buna be aligane tikuchia sobo chorio boke kiame kyo litko lyalero wegasiga sedi ya The Daily Nation nige molekerete na kibono Kalonzo anyaraga gwikiwensi nyo asense meli ya obomo bwasi miura umoja kolingana na takonyara kolingana ni agreement ilikire asobomo bwasi miura umoja Kalonzo takonyara kosoka koru asobomo bwasi miura umoja go emineti osenige mo betereti na go ikatigare asobomo goika chikura cyakirwe ase omwako yoge kartokana gwaka chikura tariki kyanda motinyo gatano gatatu omwako yoge bono Kalonzo tariko chikosoka koru asobomo bwasi miura umoja kolingana na agreement gusoko bwatana kwanyarete gukorikwa ase omubu kwa simio ra umoja igobono nero ayuna aramurikire mugano uyu Kalonzo nabokonyora se beji ya 12 ne beji ya 13 boigo asense meliende egasidi ni murikirete na kibono Kenya egote abuna nige gendete gutwara umusimamo ye obene anene asu ebusaka nubwo gendete gati yenze ya Ukraine amo nense ya Russia igobono nigobono mu ambassador bwensemo goseke ensemeli ya Russia asense ito ya Kenya na kagote abuna barabo nigo bagendete gutwara ubwamatobu yana asense ya nense ya Kenya onyorumna ense ya Ukraine nigo yataka kukwanira ense ya Kenya wetera samagajo yebunge kurenda ense ya Kenya ekababa ngaini na gora kana na yaya ndoko banjira muru ebirengere binu wetera ase parliament ya Kenya yirite buna obwamate na boraji gusarika ense ya ito ya Kenya ana rara sigasedi ya The Standard ya The Daily Nation bono tiangira nego ikase gasedi ya The Standard ere litko lyalero nero ngo chikumurekera mono mwanchwa omurigereria nigo bono erigete igoro nero ya maguta bunana kibono mochando gendete kubwatibwa maguta gosase munu bwe Kenya miribali getene place for fuel price shocker kerobone kagere buna maguta na barachi komenta litko lyalero chigo ikasasta ya butuko litko lyalero na ba maguta arachi komenta sumurikiwe gaseti ami aligete buna elita ayemo na bera chiko ika jishiringi emia
chiromo 178 shillings na elite ya mera chikuika eni gali getebuna korengana elite na bere kichibese ejo uneke kanja gie serikali kiko chikorusia ebese ligia gakande ko chiase chikambani chirichi kwena na amaguta ye nanda molike katikana bali onyorobuna oyonero umusimu bwa tokorokana bwe festivals gose engakiri doji kutwara Good Friday na Easter Monday igobono molike kaseti ali getebuna aba Kenya bali bagugutara ase kuchikukwani abamwe aba ase Easter festivities yejina barachi konyora obokongo banene kare kagiri na mutaka komenta no NFA ni chikomenta asinse yeito ya Kenya yani gagoja bono nande kero Lubis MD akoba deported kero egotebe kanamna nero nyali kago sapota je mangana economy na kubisa maguta ayu aireire ensi ya Kenya gochandega kumuri kibuga seti iyo osega seti iyo bechorete abantu babwate ebibuyu abo babegete petrol babegete raini ase petrol station baganyete amaguta boiga ebichenera abu ya omo manager gosomo CEO Rubis Energy Group MD Christine Bekolon oyibono okoba obete deported kurwa since ya ito ya Kenya anekro akomachu boiga sikasidi ya the standard nemorekerede na kibono ekyamagia ODM Kenya leke gokana taxi ya mangana yebinto biri basic goods gose binto biri mo Kenya gutumia mono kurengana na barabu gose kwabwatikana na minority leaders bali barasikia magia ose bali barasikia magio ODM bakora wana Junet Mohamed bakora wana John Badi nigo bana banyare bagote abuna nigo bago umurai bwabake ase bunge enene John Badi oyole omubwata nande boigo bwikya magio ODM nigo bana banyare bagote abuna nigo bago chukukana VAT eri ebekire eri abegetu na ensemeli ya treasury osike kanje serikali kwena kibuna ngokini bale taxi ase ebintu biri abakenya bagutumia mono anena sumu rwe Kenya merero bimanyekana na basic goods igobono na baroba kande batera nigo bagochigukana ege amangana yu ye tax boigo asika city yentangan kabisa ne murekerete enaki abantu gosaba bwatani be kyama kya UDA banyarite bagokora bago protest gosaba gukora bakwemurunganiria igoro yobo choryo bakebwe kyame kyo bwagendete kuritiko liegoro kolende asibona ndi bwikiriri tuko lya lero sebo korekana anena se rongo rwagusi asibona murabe kyame kyo kya UDA kya UDA William Ruto anyalire kagate abuna bachoryo mboro beri ucho korekana asinjira ya enkia kabisa karuno tokoswa imeye kaseti ya The Standard karuto wika katuka mona sebecha gatatu igo nere murekerete igoro na kia baibuli bagendrete ko protest go se bagendrete komocha serikali wetera se wisara yo ya mangana yichsem ekarba korete form 1 selection ose banyarite bagachora borokia aborokia bali bagochikoso aborokiwa bali bagochikoso asiji skuru chi secondary ni gobana baibuli bagendire komocha serikali anene karba abuna barabumba isanegeti no gochoro ko anyarite ko gochorwa ekarba teruna aba na banki ni gobagochikogenda asa tambe kubwasi skuru jide banyarite bakoboli nakote abuna mwibunaro ya mukuru wa county ya Mombasa gote abuna takagerete goso mwana wa oyonyoreta max chimisato 347 max nanyare kago chorkurwa se kwenda se county ya Vihiga asagote abuna rochkurwa se county ya Mombasa go ikase county ya Vihiga ogotaroko nabokongani efi erieta kiri wakanu na se skuru erange ase omwana oyo araba se county ya Mombasa ayuni gara se becha gatatu kaseti ne ya The Standard boigo ase becha yakane nigo bono egaseti yemurekerete ngakibona maguta agochiko kina ase ense ya Kenya ekero agoji akageriko kina lituko lerna lituko likora liguchitariki 14 kya maguta kiombe kya maguta energy regulatory authority getakagere gochikorari amangana ayo ekero muri kigaseti atena naba maguta aramende ase jishiringi emerongene 40 shillings ase lituko lere ekero bagochiko review osikuri maguta yungo chiare komenta lituko lero karumurikyo yamuregerete na atebete buna maguta yese komenta abakenya bange nigo bagutwara imechando yogo tara gosi yogo kurwande igo gorwa asamo
gochi asande ekere gotebekana nonye ekera maguta abura niga abakenya abange banyara bagotumia chibesi nyinge kubwachiri bagatumira bukare nanda maguta gakomenta igori nande naborera chikomenta eyira chikoba igarama ase omokenya ekera enderete kumia mono ndo nyoro buna ekera maguta komenta ebinto bikabimente amagori ase supermarket gusa chiduka ikobona omokenya nade ngochiare kumigeka mono asense yaito ya Kenya ekero bono twenderete nande ekero twenderete kurigiriria ng'aki ebinto bikogenda omoriki bw'egaseti eyio namorekerete ng'aki amaguta nyande gakomenta korwa ase omwaka bwa 2022 na oyomo goika omwaka oyo iga bwa 2022 goika omotienyi oyo okane igo omoriki bw'egaseti namorekerete ng'aki amaguta super petrol diesel na amang'ana kerosene ng'aki anyande gakomenta gocha ase ebirengo bianyare bigokong'a bibogima korengana na amaguta aywo akomenta mono ase ense yaito ya Kenya. Mwanjo murire nigo twendete gusuka bosia ka twendete kumurekera igaseti ya Testande kana otena litukuria rero nigo tukumurekera igoro ya amang'ana gose igaseti ya Testande mono ekegera rero twataka turamurekera mono asa mang'ana ali ye tax twakwana ase bichiri ntang'ani igoro na kike obomo gose kiama gia ODM Kenya liki gokana na goposi amang'ana ali ye yomo wasiri wekeganja gia serikali ya tani ekuru ya thani anyarete gakorarie buna mbachikobeka tax ase mang'ana ebinto biri anene omokenya gutumia biri bya kawaida biri bya botambe basic household goods bono nigo bono omurai bwe kiama omurai omoke omurai bwabake ase bunge John Mbadi anyarete kaokana na goteabuna na barabuni go bamererie tax ikorende korengana no moriki bekaseti niga morekerete buna niga momocheti omurai bwe kiama kia UDA baigo yoro mokonyi bomurai bwense Dr. William Ruto ase atete buna atige komisiridi gusa atige ko siria bakenya anene asense meli ya mang'ana ye budget nyere buna William Ruto na nyaraka ukwana abunekero inanigo barachikwamererie budget ya nyaraka gosomwa ria sometu ramisi ikiria ya renge ye trillion 3.31 trillion korende Ruto agatana guchara konya mochi korende Mbadi nigo bona nyareka gosoka na kumochi Ruto na goteamuna Ruto nero gereta abakenya abagendete gutwara omochando monene korengana ne richi koririgo se bill ya VAT yanyarete kegweta kochiko erieko tax ebintu bike asensi ito ya Kenya Mbadi nigatebete korengana gaseti buna Ruto nero gerete nero sugumete ababunge bali bare komoko ekairira buna ebintu bikamenta magori igo tatabwati moeso gostabwati kindi kyonse takirwa tebe abakenya korengana Mbadi Ruto nero gereta abakenya bagendete kumia monasense yaito ya Kenya bono aseka tuska bosio nigo bono Ruto na Raila abantu bali bakwa Ruto na Raila okoboko egose bali barachinse meji nigo bono banyarire bagotogia ensemeri ya Huduma namba korengana no muri weseti nigatete buna abanda nigo bono banyarire bako so amo na ko boli serikali nyarake gokora asobwango asomuruberi bwoko rwa insurance asamangana ali Huduma namba korengana naba bunga bangeri tukurego nigo banyarite bago support gose bako koboko Huduma namba bill 2021 ekero yarenge asese meli yogosoma wakabere ase ebunge enene nigo bana batebiruna Huduma namba na bera chikokonya ense yeito ya Kenya konye ngoma chire korakana buna mbale bakoyamere korende litukurigoro bali bakomoko boko mokonyi bomurai bwense na omurai bwekemagia ODM Raila Odinga nigo barodena nigo basoiramo na goteba buna Huduma namba ye tige esukebosio erie chigo konya abakenya ese enjera ere endonge kabisa ngordo gase beji ya gatano gatoze gaseti ya The Standard nigo bono turoje buna obochori obokebwe kiama kya UDA nigo bocho korekana litko lia rero ase yarokane buna abarai bande bake nigo bairuji direct ticket yeirire buna bande mbarwa chakire kwe murungania igoro yobochori obo korekana ase anene ase county ya Kisii ndwaroje na asesemo ya Masimba gesusu abantu mbero bereti no ni Kisii Central abantu mbero bereti gochikwena kimna angachora bali bachikuruke bendere
ye kiama kia UDA asobochori bore bosio igo bono moriki gaseti na morekerete amangana nomination ye kiama ekyo ase page ya gatano gatatu gaseti ya The Standard na bogwe somera orore na none jinse manjiri cyanya de chigo kora nomination yabo kurende ntwaro jino botutukana mbanya de bokwenekyo bokobororo ekera abantu banyate ba protest gosekokana bona bachori obumbwaro beria senjera ere endonge anase county eri ya Nakuru ekera abantu banyate ba gokana na gotena yaya obochori obumbwa bwato bukurikana ubugete boke ekairira bune process yiyo ekarate ninake Graba bunge benseme bari kori gibiro abo banyarite bagotena yaya ochori obu mbwaringe buye gose mbwanyarite bukoroberu asenjira ere endonge mbiamono mwanjo muriri ngotondete kumurikira egasedi ya The Standard kero twendete kurigireria narari airoborito tukurari gwinyurana yenere ndis TV bwansumugusi moroberio ne ensakia bono mambiri tukikarodiria ramisi ngotena gendera gutoma uchumbe yao wetera ase enambe yeri gurabu sasa nsemeri yemitanda ototenga ndete gutubwatia ngaki kiro jimeruberi tu ere kurundis TV ekarori tuko rire ria alero boigo asigaseti osen nara asigaseti ya the Bible Daily ni morekerete na ki omugabana bwe county ya Nyamira Nyaribo Amos Nyaribo litukurigora nyarite kago chake campaign ya yebene anenekero aronche tigo se baronche ti kiama kia UPA ekyo ke kagere unanigo kere associated go senigo ge kobwateraniwa go senigo ke gosirwa no wasiri buborendi bwaime Dr. Fred Matiangi oyo ore omurai gose ore asobo mobuo gose ase ore aseseme ye kiama kia UPA yoli tukurigora abarai akorwa ase county ya Kisii ama neri ya Nyamira nigo baumeranete ase county ya Nyamira ekerobo ne kiama kia United Progressive Alliance Party Kenya dege kuigurubene Kenya dege koronchu bena senseme yunyurubu na Nyaribo amono mokonyo James Gesami James Ondicho Gesami nigo bauju gutumie kiama kia UPA koriye kerogo kyobugabana senseme yo ya Nyamira ntoro jabara ya banke mbegeta senseme yikoratake korigiri mugano ikorwa sensema ya gusi abo kwenya orega sedi ya The Bible Daily nero nebwato mugano yo mnangakia barai besogete na wikase county ya Nyamira ekeroba ronjetie kiama ekyo kya UPA boigo Artukira na sigasedi ya The Standard ebeji ya kianda nigo bono chubiri ya nyareke go ira ensemeri ya consensus eri kwenekya buna consensus eri yani yokoriye bari bakuriye birogo baikaransa baigwana banyarire chubiri nigo bono ya nyareke go gekoira embinu igosige koira enseme yo ya bene yokoriye bari banyare bakuigwana mbaye nda ensemeri ya amangana nominations korengana no muri kibagasedi ya The Standard nigate tabuna Secretary General Jeremiah Kioni niganyareka wate abuna nigo banyarire bakuriye meroberi yabene kwene kebuna ngokora bale ensemeri ya consensus kuri aliyo baranyare kwa void bose baranyare gutanga amangana aliyo kwena direct ticket bara abantu barayigwana kera korengana nigate abuna ukorengana nigate abuna barayigwane abantu bayigwana nali kiame kiragenderere ase ensi to ya kenyure na chubiri nero nigendete kwiruberi nande nigo ere asobo muboli bwa simio ra umoja ayunaro arasika sedi ya The Standard bichine ya kianda igotakwe somera igoro ye kiama gya chubiri nabonaro gwe somera mugano ya sebeji ya kianda wege kartu kusuka bosyo ikase beji ya 10 gasedi ne ya The Standard nigo bono ebyombe birigo technical and vocational education training institutes bono nigo byanyarire bikoboria abana bali bako qualified gose abana bali bagosoma sensemeria ye training technical and vocational training kwegeligwa na kumanyanga kibago chora chikosi cyabo anene niyo yamajiri korekana buna ekero bagoso ase ensemeye mbari konyora libagali abene kumanyana ngoski bakora era abakonye konyora chigasi asense yaito ya Kenya rekana buna chigasi njire chitraine jigokora asensemeyo baba equipped korende bakubaborwa ne market gose anene ne chiro ereroko gose chiro yanga igobono korengana korengana nara kurukuna Mr. Abeka
oyi ore mo trainer yamo gose ore mo korari ose ore umworokia oyo message technical and vocational training imse ito ya Kenya nigo bana nyarika hotel ni meruberia bene nitakiri kubekwa iriekera abana bakogenda college gose technical institute jibanyara bakumanya buna ekosi bakora kujire ko bakonya gochi ase amatuko ali bosio bono kerto ikase beji ya 10 na 10 na megasedi ya standard nigo bono emurekerite igoro ya mangana a media council nigo bono ya media council nigo bono ya tebirina gose nigo umu cabinet secretary bwa mangana ali yoboerani Joel Musheu nigo bona nyarika kuburi kyombekerigia Kenya Media Council of Kenya we sokia na gote abuna bakore okwemurungani kori bagenderete kwemurunganiria buna mugwasiri oyiniga nyaraga nigo atari kubabwatania anene kero twendete kwerigania gose kero baendete kwarigania chi debate chiri chugo chigokora gose gokora maochiano gose gutware bikaro na bali bagukuriga ibirugo aho biburaya sinze Kenya buna ntotukagerwa gutware presidential debate gose gikaro kyo kuburania maboli amona abarali na bali bagukuriga ikero kyo ibirugo emergency ya Kenya bense gobono ni gobono omo sheu omo minister somo wasiri bwa mangana yoberani ICT Joel Musheu anyandika otabuna yaya ntotageti mangana drama. We don't need drama asa mangana elections tigatokore egento ekemo tubwatana nebyombe bya oburaria edetwana kibuna ensi yetongo sukere bwe murungania atari otabuna otigiru isiko ayuni goko yanyora se